E bom dia, bom dia, bom dia, gente. Vamos lá para mais um vídeo, tá, gente? E hoje vai ser arrumando essa casa, né? E ó, tirando as coisas de Natal que ainda não tirei, gente. E é isso, tirei esse pano, tá bem bagunçada, a casa toda tá bagunçada. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Na porta aí, ó, tá essas baguncinhas aqui. Aqui como que tá. Tem a árvore, tá bagunçada aqui também, ó. A mesa, tirei um peito de frango ontem à noite, deixei aqui, ó, já tá descongeladinho. O meu quarto, ó, misericórdia, sujo. Sujo não, né? Tem que trocar e vou botar meu forro de cama novo. Ó, o fogão também tá sujo, que eu tô ensinando a David colocar a própria comidinha. Então, ontem foi cuscuz e, ó, melado de cuscuz aqui. Ainda não guardei. Tenho que tirar da caixa os biscoitos pra botar aqui no armário. E o chão também tá sujinho, ó. Tem que varrer bem direitinho. David já arrumou o quartinho dele, ó. Tá vendo? Aí eu comprei uma fronha, vou... Deixa eu empurrar aqui esse ventilador. Aí eu comprei uma fronha, ele vai... Vou mandar ele colocar a fronha nova, né? No travesseiro dele. E é isso, vamos lá pra mais um vídeo. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile. Walking the lines, fine, but I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life.
within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. A sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars, lovely start. Swimming in this deep, deep blue. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding.
feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh. You said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently in my heart until it's taking over my body and soul. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, Cupid made a shot straight into my heart. 눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까. 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까. 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까. 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 마음도 알 것 같아. 모두가 너의 눈만 바라봐도 내 마음을 들킬 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔
vocês como que ficou a casinha, tá? Gente, na entrada, né, tirei os paninhos aqui pra lavar e coloquei essa toalhinha que é verde aqui, ó. Até dá pra combinar um pouquinho. Aqui tá tudo limpinho, ó. Eu tirei a árvore de Natal, né? Coloquei minha plantinha. Aqui coloquei o forro verde também, com a fronha verde. Tá vendo? Ó. Aqui a mesa tá bem limpinha. A outra cadeira tá lá no quarto com ventilador. Aí aqui coloquei esse paninho verde também. Aqui tá bem limpinho. Aqui, ó, fogão limpinho também. Coloquei aquele paninho como sempre. Eu não vivo sem o paninho ali no fogão. E esses paninhos já tava, esse tapete. Ele tá limpo, porque eu coloquei sexta-feira. Aí, coloquei aqui, ó. Sexta não, sábado. Aí eu coloquei eles de novo e tem até um ali na porta, que é igual, ó. Tá vendo? Aqui é 3. É pra cozinha, mas eu gosto de tapete aí na porta e eu não tenho nenhum que combine, então eu coloquei ele. Vou colocar minhas plantinhas ali, que eu botei ela ali, ó, pra tomar um sol. E vou colocar ali agora, antes que eu esqueça. Aqui, ó, coloquei cacto, gente. Olha como tá cheio de filhote esse. Esse não, mas esse aqui, olha tanto filhotinho que tem. Como tá lindinho, gente. Então é isso, aqui, né, fica aí desse jeitinho mesmo. E a cozinha eu já mostrei aqui, né? O fogão tá limpinho, vendo? E aqui também tá limpinho, que eu já tinha limpado. Eu só passei um paninho aqui, como vocês viram, mas só que nem tá com poeira. Aqui tá limpinho aqui, ó. Tudo limpinho. O quarto de David, ele mesmo que arruma, gente. Aí, ó, ele mesmo que arruma, tá vendo? Aí eu só coloquei essa fronha aqui, que foi de ontem. Ela é azul, é por causa do sol aí, ó. Ela é azul, ó. Por causa da cortina. Que tá nem parecendo preto, né? Bom, ele mesmo que arruma os brinquedinhos dele, fica aqui. Tem algumas baguncinhas dele que fica aqui, ó. Aqui é aqueles brinquedinhos de torre de madeira. Aí como a caixa rasgou, ele colocou dentro da sacola. E a sacola rasgou também. Aí ele colocou dentro dessa caixa de sapato aqui, ó. Aqui é quebra-cabeça, tá vendo? E assim vai. Mas o quarto dele tá arrumadinho, ó. Eu nem mexo aí, porque é ele que arruma, sabe? Eu só coloquei a fronha. E o meu quarto, gente. Olha que coisa mais bonitinha que tá, gente. Deixa eu arrumar aqui. Olha pra aí. Gente, essa saia eu comprei na Shein, vocês lembram? A saia de cama. Nossa, como combinou. Olha aí, ó. Como tá lindinho. Coloquei meu tapetinho, que esse aí é o tapete do quarto. Eu não boto... Desde que eu comprei ele, não coloco o outro, sabe? Lavo e coloco aí já de volta. E esse ficou meu quarto, gente. Amei esse forro. Já de colocar o outro também agora. E minha casinha tá toda arrumadinha, gente. Pronto. Tá brilhando. Aí, ó. Tá brilhando minha casinha, bem limpinha. Bom, gente, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado, né? Quem gostou, deixa o like. Não esquece de deixar like, gente. E quem não é inscrito, se inscreve, por favor. Que já é inscrito, muito obrigada. Então, tchau!